Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Kusnun di channel tentang infrastruktur Indonesia, terutama proyek kereta cepat Jakarta Bandung. Dan di belakang saya adalah konstruksi CREC Tunnel 11 inlet proyek kereta cepat Jakarta Bandung yang ada di Gadok Bangkong, Kabupaten Bandung Barat. Ini adalah jalur proyek kereta cepat Jakarta Bandung ke arah Longspan Bridge Gadok Bangkong, seterusnya hingga stasiun kereta api Padalarang. Berada di depan tunnel 11 Gunung Bohong inlet. Jadi di sini adalah pintu masuk tunnel 11 dari Jakarta. Me do my two-step. Two-step.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Kusnun di channel tentang infrastruktur Indonesia, terutama proyek kereta cepat Jakarta Bandung. Dan di belakang saya adalah konstruksi CREC Tunnel 11 inlet proyek kereta cepat Jakarta Bandung yang ada di Gado Bangkong, Kabupaten Bandung Barat.